Assalamu alaikum. Ya. Bawuri. Asikuno hande heutata bawuri. Asikuno hande heutata bawuri. Bawuri asikuno hande heutata bawuri. Bawuri asikuno hande heutata bawuri. Bawuri asikuno hande heutata bawuri. Abi uno anko apreme minister bawuri. Bawuri bawuri bawuri. Mihala neno gilande maka galle mada. Ya wattu hakkil e mada. Sabandema aduna on daranaki hay e goto. Bawuri bawuri. Mihala neno sellu dalen jallo wona ganyo mada. Wota wonu kontro makko hay e seeɗa. Si wona ɗum aduna on nangete jogo. Bawuri mi haalaneno ka galle maɗa. Mi haalaneno ka galle maɗa. Selludalen wona ganyo maɗa. Wota ƴettu hen mo o anda fi mum baka e makko. Kono a jaɓali bawuri a jaɓali a nanali. A famintini ko a paho ko a bunɗo a yi'ata yeeso maɗa. Gandal ko janguɗa kon ha waɗaɗa meilleur parmi le temps que tu étais le jeune. Tout ça c'est sorti 0000. Mamadi Doumbouya, il t'a marqué MB très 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 fort. Mamadi Doumbouya a te marqué, tu l'as pris comme un con. Il t'a montré là, il t'a montré que l'esprit ce n'est pas ce n'est pas être diplômé. L'esprit, c'est Dieu qui donne esprit. Esprit, on ne peut pas apprendre sur la route. C'est le bon Dieu qui donne l'esprit. Tu n'as pas écouté tes bons conseillers. J'étais parmi tes bons conseillers. Baouri, Baouri, je t'avais dit depuis longtemps. Depuis 2011, depuis 2013, depuis 2014, depuis 2015, depuis 2016. Bawuri bawuri mi haalaneno ya wattu haqqil si hina ɗum ɓeɗo nyande go ɓe jippinte ka leydi ka ƴawɗa ɗon. Sabandema goɗɗo si ƴawi ha hewti ka laamel ko satti wo ko satti ko ha o jippo o ƴawata ɓuri ha ka laamel. Saliɗa nande komi wonuma e haalande kon. Bawuri bawuri awa habbo gawal. Habbo gawal on yaaday wota a woɗɗito accugol gawal. Sekko mo yaadon wayri hiɗa andi kaka leynol kima o ittayma. Bawuri hiɗa andi gawal kaka leynol kima ittayma. On wi'i on jokkay mo jokka on koni yaro ton goto goto. Koni yaro ton goto goto wayri on wi'i on jokkay mo jokka on. Selludalen men yetike on ko sele mo daɗon. On jaɓali selude mo on daɗata wayri kanko o jokka on himo jokki haaju makko. On jaɓali nande ko wona ɗon e yetede kon duuɓi 16 meɗen haalande on jaɓali faamude faamina heddiɓe ɓen. Men fow men darike men wakkilike fiino heɓiron inɗe moƴƴe. On jaɓali dankade ɗen ɗon inɗe moƴƴe. Ala ko men waawi joni non on fow mon ko on looteteɓe. Ko on looteteɓe hara on ala yirganayɓe on ɓaawoji mon ɗin.
juuɗe mon ɗen no haɓɓi on wawata yirgude deedi mon ɗin ko ayɓe mon ɓe lootata on lootira on no ɓe faalira non hara hay hunde onon on wawata wadde e ɓaawo ɗum ɗon mo wi'i jokkay mo jokka ɗum o wi'i bonnanay mo bonnana ɗum mo wi'i aybinay mo aybina ɗum mo yiɗa bonnude kala waɗɗo ɗum ɗon haray himo mari joddi ka Allah awa bawuri yeeso mangon nandali e ngongo hanki yeeso mangon nandali e ngongo hanki fewndo ka ɓorninoɗa do lokkunkun fewndo waɗayno ɗo référendum on hari hiɗon wi'a wuy wuy hari hiɗon wi'a yeye hari hiɗon wi'a nam hari hiɗon wi'a mamadi wano makko ala joni non meɗen heɗi mako honɗum wi'ata men ala ko haalana men si wona ya habbo usmani gawal habboɗa usmani gawal yaadon yaadu woturu yaadon yaadu woturu onon e dekka hekka onon e dekka hekka e alfa ɓaɓirayɗay alfa ɓaɓiraɗay alfa ɓaɓiraɗay o yaray ka cangol kanko o yaday e cangol hiɗon andi suleymana cangol o yaday e alfa ɓaɓiraygel alfa ɓaɓiraygel yaday e mamadi dumbuya ka dumburu ka o dumbeteɗon yo bawuri emba ɗum ɗo no hawni ala hay hunde ko min wawuma waɗande si wona men toranoma Allah yo Allah waɗu habboɗa usmani gawal yaadon ka nder gaawi ton ɗen yaadon ka nder gaawi ton ɗen waɗon golle gawa ala hay hunde ko min wawi on wawata daɗude ɗeɗo golle gawa hande ko nogay e ɗiɗi lewru aranuru kitale guluji ɗiɗi e nogay e jeego ko jallo mo bappa jami'u ka jobboyaɓe mo iwɗumo mawɓe mum iwri labe ka jobboyaɓe mi haalanno on yon wattu hakkil hiɗon andi non menen ko maali yemberen men jeyra maali yemberen kaɓe yawatake maali yemberen ka yimɓe moƴƴuɓe ɓen moɓodiri ton alhamdulillahi rabbil alamina joni ko kuuɗe mon ɗen hettoton onon bomɓe ɓen fow onon bomɓe Fuuta Jalooɓen onon bonuɓe bonni Fuuta faala bonnude Fuuta Jalo mo wi'i bonnay Fuuta Jalo ko kanko bonata acca Fuuta Jalo Fuuta Jalo bonnatake si Allahu laamiɗon jaɓi barki Allah e du'a'uji mawɓe men ɓen wonnoɓe ɓaawo ɗo ɓen wakkiliɓe ha heɓani en kawonen mo wi'i bonnay ɗum ɗo yeeso makko ngon wa'ay wano yeeso ma ngon wa'i ɗo yo bawuri ko honɗum addi ha yeeso ma ngon hori e nder leerji ɗiɗi tawi a gayni horade ala komin wawi ala komi wawi mamadi dumbuya innima a dumboto ka dumbu damba joni non on jonni tayɓe jawle ɗe nyamuɗon ɗen Diallo Mamadou Mouhtar Diallo Mbappa Jami jibinaɗo ka district Jami nder o sous préfecture Mali Yembereng mi ara ɗo ɗe mi weltano Allah o ngenelaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam awa yeeso bawuri gonde wodi ko sanzi Mamadi Dumbuya markimo biwi molanangi haray noon ko honɗum firtingin ɗon biwi wondema kanko Usmani Gawal wattude e kanko Bawuri
e gouvernement Bawuri en no ɗiɗori non wayri ko kanko Bawuri wonno wi'ude hoore makko kanko ko premier ministre chef de gouvernement awa ɓe foppo maɓɓe ɓe naɓirano noon gouvernement Bernal Gomu on. Joni noon si ɗum ɗo waɗi haray on tuma Mamadi Doumbouya suɓoyay e ɓen ministre ɓe o faala yo arɓen ɓe o faala wondude ɓen ɓe suɓoyay ɓen ɗon ɓe wawa yiltitade kono on tuma wona Mamadi Doumbouya woni ko suɓoyta ɓen ɗon ko ɓe aroyoɓe ɓen ɗum woni premier ministre aroyowo on mo Mamadi Doumbouya en faala ƴettude kadi gollitira on ko on ɗon kañum kadi suɓoyta woɓɓe goo ɓe gollida fiyo ɓe waawu ɗaynude kadi fahin ɗaynito faamintinana jama on kamɓe haray ko ɓe yimɓe moƴƴuɓe awa haray no woodi ko ɗaynete Allahu on hay gooto wawata ɗaynude taguɗo on mo wi'i ɗaynay taguɗo on o taway e jaka memotako alhamdulillahi rabbil alamin en torike mo kanko gena wawɗo jogiiɗo on yo fittan en gonɗi menen ko men innata ko satti wo ko satti wona yon jaɓu découragade koyo en immo daroɗen dankaranno ɗen anniyoɗen fi Allah e fi nelaɗo enen en yarata ɓawre abadan ñande wo e ñande en ɓeyday wakkilade sabande ma noon ko wonɗen e wakkilorade ko fi Allah e fi nulaɗo wona fi lorrugol hay e goto awa ɗum ɗon ko wakkiliɗe wohino fande haray ko Diallo Mamadou Moutar Diallo Mbappa Diame ñande 22 lewru aranuru kitale guruji ɗiɗi e 26 ko ɗum woni le 22 janvier 2026 mi arta ley ɗo abbelan seeɗa ni accumi accata nakkasi wayrata accu e kaccu ko lekki kono ɗayɗo ñawdorta accu e kaccu ko lekki kono ɗayɗo ñawdorta awa ɗo hikka on si Allahu laamiɗon jaɓi on jaɓay komin haalanta on kon wondema aduna on daranaki hay e goto Seldal Diallo wona jaleteɗo miɗo toro jama IFDG on fop ɓe jaɓali yeyde hoore mum ɓen hay goto wota sottu ka woni ɗon en fop men daroɗen dankarano ɗen anniyoɗen si Allahu laamiɗon jaɓi reway reweteɗen fop ha Seldal Diallo wona président de la république haray ko ɗum ɗon mi woni komi toroto en mi jikka en mi jeeja en ka fi Allah e finulaɗo anden tigi tigi on Allah honno wondi e muññiɓe ɓen tagaɗo si muññike koyo ɓey o muññike o heɓali ko faala kon ko yo ɓeydu muññade kadi ko ɗum ala Seldal Diallo woni en e jannude kadi wona min tun wona an tun wona oɗa tun Seldal Diallo hara himo faalano hara Seldal Diallo no faalano wadde probléme e nder Laguine Conakry wallahi billahi tallahi si alay Seldal Diallo no faalano probléme ma har alay Seldal Diallo tewtino men menen harayno hande ka fewndi ɗo Laguine harayno ko yiite woni huɓɓude toon harayno sendiranoma tiga e kiiti kono Seldal Diallo ko neɗɗo yurmeteɗo neɗɗo moƴƴo neɗɗo mo yiɗa yo ƴiiƴan hibbe tawata hara ko kanko tigi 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 woni sabu ɗanɗo ƴiiƴan yo hibbe o rewa ɗon o yaha o laamoyo ɗum o faalaka ɗum ko ɗum waɗi simo wi'i wondema yomin muñño yomin heɗomo yomin heɗitomo yomin andu noon si Allahu laamiɗon jaɓi ko enen jogii gonga on ko enen heɓata gonga on ko enen foolata ko enen kadi woni ko laamoyto e nder ɗi duuɓi aray ɗo e wi'ay vive Ella Seldal Diallo vive l'ANAD vive force vive vive tous les Guinéens qui aiment la vérité vive tous les Guinéens qui aiment l'union de notre pays vive tous les Guinéens qui veulent que la démocratie règne dans notre pays abat tous ceux qui sont contre la démocratie abat tous ceux qui sont contre IFDG abat tous ceux qui n'aiment pas la vérité dans notre pays Diallo Mamadou Moutar Diallo Mbappa Diame
22 janvier 2026 et je vous remercie en artu e so Allah jaɓi on jarama.